Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dengan saya di YouTube channel MVM. Terima kasih kerana telah klik video ini dan saya harap anda di dalam keadaan yang sehat dan sentiasa bahagia bersama keluarga yang tercinta. Amin. Jadi pada video kali ini saya ingin kongsi 3 perkara yang harus kita pastikan di dalam penjagaan anak kucing yang baru lahir tanpa induk, agar anda lebih memahami dan lebih bersedia di dalam penjagaan anak kucing. So teruskan menonton guys. Okey, umur anak kucing yang di bawah 7 hari, iaitu 1 hingga 7 hari ini, mereka juga dipanggil anak kucing pramatang. Mereka dipanggil begitu kerana mata dan telinga mereka masih ditutup, gigi pun belum tumbuh. Jadi di saat-saat inilah mereka perlu dijaga dengan rapi, dan itulah juga saat-saat yang paling kritikal di dalam hidup anak kucing yang baru lahir. Perkara pertama yang perlu kita ketahui mengenai anak kucing yang baru lahir adalah kita kena pastikan mereka mendapat susu kolostrum. Susu kolostrum itu diorang mesti mendapatkannya semasa diorang baru saja lahir, sehingga 3 hari berturut-turut sekurang-kurangnya lah. Jadi susu kolostrum ini adalah susu yang terhasil daripada ibu kucing yang baru saja melahirkan, di mana susu itu terproses ketika sebelum ibu kucing melahirkan, sehingga dia melahirkan sampai 3 hari lah begitu. Jadi kalau anak-anak kucing yang baru lahir ini dorang mendapatkan susu kolostrum, dorang punya peluang untuk hidup adalah lebih cerah lah kan. Jadi pastikanlah mereka mendapat susu kolostrum di awal kelahiran mereka. Jadi dengan susu kolostrum ini kan dorang boleh mendapat antibodi yang tinggi. Antibodi yang tinggi ini pula boleh membentuk yang sistem imun sementara lah untuk mereka melawan penyakit yang mungkin akan menyerang mereka. Jadi susu kolostrum ini kan dia lebih kurang macam vaksin lah. Dia boleh bikin antibodi yang melawan penyakit kan. Jadi itulah yang perlu kita pastikan. Perkara yang pertama lah yang perlu kita pastikan di dalam penjagaan anak kucing yang baru lahir. Kalau dorang ini tidak mendapat susu kolostrum daripada ibu mereka, jadi kita boleh menggantikannya dengan susu kambing yang segar ataupun susu formula khas untuk kucing yang berasaskan susu kambing. Sebab ada kajian yang mengatakan yang susu kambing ini memang dia mengandungi kolostrum yang sangat tinggi. Jadi kita boleh bantu anak kucing yang baru lahir yang belum lagi disusui oleh ibu dorang tu dengan memberi dorang susu kambing atau susu formula yang berasaskan susu kambing. Selain daripada itu, satu lagi kenapa mereka memerlukan susu di awal kelahiran mereka, kerana dorang punya sistem penghadaman belum lagi bagus, dan dengan meminum susu itu sajalah makanan dorang yang satu-satunya yang boleh membekalkan tenaga di dalam tubuh mereka dan juga membantu pembesaran mereka. So check it out guys, itu adalah perkara yang pertama yang perlu kita pastikan di dalam penjagaan anak kucing yang baru lahir tanpa induk. Okey, perkara kedua yang diperlukan oleh anak kucing yang baru lahir adalah haba, di mana haba ini boleh membantu mereka untuk memanaskan badan. Jadi di dalam penjagaan anak kucing yang tanpa induk ini, kita perlu bantu mereka dengan meletakkan botol mineral yang sudah kita isi air panas, and then kita letak di dalam bekas lah, contohnya kotak, dan kita lapik dengan kain, dan kita letak anak kucing di sana supaya mereka merasa hangat. Tapi kalau bayi kucing yang normal kan, yang mempunyai ibu ni, dorang akan dekat-dekat dengan ibu dorang supaya panas badan kan begitu. Kenapa mereka memerlukan haba yang untuk menghangatkan dorang punya tubuh? Sebab dorang masih kecil dan dorang belum lagi dapat mengawal suhu badan di dalam tubuh mereka. Jadi ditakuti juga mereka akan terkena penyakit hipotermia. Di mana hipotermia itu ialah penyakit suhu badan yang rendah.
kalau mereka kena sakit itu, dorang punya pengaliran darah menjadi perlahan dan jantung pun akan jadi lemah, dan ini akan mengakibatkan anak kucing itu mati. Jadi kalau kita menjaga anak kucing yang tanpa induk ini, kita harus memastikan yang mereka dalam keadaan yang hangat lah. Okay? Perkara ketiga yang perlu kita pastikan dalam penjagaan anak kucing yang baru lahir ini ialah kita kenalah pastikan sukatan susu yang kita berikan kepada mereka dan juga kekerapan kita memberikan mereka susu haruslah sesuai dengan keperluan anak kucing itu. Jadi sukatan susu kepada anak kucing ini kita boleh kira dengan merujuk formula di mana 115 gram berat anak kucing, dorang memerlukan 30 ml susu. So secara ringkas, kalau anak kucing yang 70 gram, mereka memerlukan 18.26 ml. Jadi kalau anak kucing yang baru lahir ini berat dorang lebih kurang dalam 70 hingga 100 gram lah berat dorang. Jadi kalau 70 gram, dorang memerlukan 18.26 dalam sehari. Jadi kita kena bagi dorang susu setiap 2 jam, berarti 12 kali sehari. 18.26 itu kita bahagi dengan 12, jadi berarti mereka kena menyusu 1.5 ml susu dalam setiap pemberian susu kepada mereka. Jadi hal ini kita kena pastikanlah supaya dorang sehatlah, perut dorang okey, sistem pengedaman dorang okey. Cara bancuhan susu anak kucing itu pun kita kenalah ikut macam mana yang disarankan di dalam susu formula lah. Tapi kalau kita bagi dorang susu kambing yang segar, kita hanya perlu hangatkan sahaja. Jadi kalau yang kita pilih untuk bagi susu formula yang khas untuk kucing tu yang berasaskan susu kambing, kita kena ikut macam mana cara bancuhan di sana. Jangan kita bagi dorang terlalu pekat pula, sebab kalau terlalu pekat akan menyebabkan sembelit, dan terlalu cair pula akan menyebabkan anak kucing itu akan kelaparan lah, cepat lapar. Dan itu juga mungkin satu punca yang kenapa anak kucing itu tidak berhenti-henti menangis atau mengiau kan. So ya, itulah dia 3 perkara yang harus kita pahami di dalam penjagaan anak kucing yang baru lahir. Bagi saya mungkin ada lagi lah lain yang kena diperhatikan, tapi inilah perkara 3 yang saya rasa paling utama lah yang harus kita orang bilang kita highlight lah. Sebab jika sekiranya salah satu perkara ini tidak dapat kita pastikan, kucing itu ada, jadi peluang untuk mereka hidup adalah sangat tipis. Jadi kalau kita sudah pahami ini semua, kita mungkin tidak akan merasa sangat sedih atau merasa bersalah apabila kucing yang kita pelihara itu berakhir dengan kematian. Okey, jadi saya harap perkongsian saya ini akan memberi manfaat pada anda yang sedang merawat ataupun yang cuba untuk merawat anak kucing yang baru lahir tanpa induk. Sekiranya kamu ada apa-apa yang ingin dikongsi, kamu boleh tulis di ruang komen di dalam video ini. Okey? Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi. Bye.